nare gotebia abanto baminto iga simba oyo chikambeini nchiakorwa nenga kierie chikambeini ntwabwata obokong'u tware gokaniwu nabagetutu ng'a tworokigwa omonto oyo togochikochora buna omogabana mwaitabete ntwatebete simba alafu moisonde iga abamura bande mbang'aine twe bakarwese barwa bakataka goja gosoa seiga yeita utaka kobori simba aba emeremo na barabwo to bachorete bago chikobori emeremo bisiere igoro obisi ya simba abanto togo toma baturigerie emeremo no mweshimiwa ngwania aba MCA na butogo toma bagenda obisi ya simba kutosabire emeremo na kutogoro likende lakini ababunge iko batomete bagende National Assembly bakwana mangana bagende se president batosabire ebintu igomba maiteki bago kolekera bakwira na kobori simba ngaba emeremo kendo nare gokorera yo excellence intwe uno mogetutu che kwamkura heke ombege kia bakansora ogetutu na Kisii County naende ninche nara ekomiti yao timu simba yara kode campaign so kwa niaba yaba getutu baito intukende gyosi gego kwano otarochi bonge bw'abantu bunaba timoto bariranga naba getutu kamuranje abumwaba barabuna abantu binabs bamwire bakora mangana abo biyamano goikera abo ayande na alianga ni manyete nga no maete buna kolegasi ngana ro tebi ngoto korere ke senge jayo tanje tikwanchereria igo gokora chinyumba chonsi sano nemo biyamana asanga nje yayo ndo maete nga kirioko aba basi kirioko machoge na kioko no mogetu